Ciri-ciri lovebird yang berlemak biasanya ini terjadi pada saat lovebird sedang mau bertelur, tapi kita tunggu-tunggu lovebirdnya nggak bertelur. Di sini terlihat saja. Ciri-ciri lovebird yang berlemak biasanya ini terjadi pada saat lovebird sedang mau bertelur, tapi kita tunggu-tunggu lovebirdnya nggak bertelur. Di sini terlihat saja, ternyata ada sebuah benjolan di atas, di bawah perutnya. Oke, saya akan menunjukkan sebuah perawatannya. Itu pertama, masukkan ke sarang. Setelah itu kemudian kita mandikan dengan semprotan embun. Ini terjadi, saya tunggu-tunggu sudah seminggu pada saat dia sudah kawin, tapi ternyata belum bertelur. Dan saya cek lagi, ya ternyata ada benjolan atau lemak. Saya tekan tadi, ternyata benar lembut. Jika itu lemak maka akan lembut, tapi jika keras itu benar-benar telur. Benar-benar basah kuyup. Dan kita jemur. Sekitar beberapa menit, sekitar 30 menit atau 1 jam lah. Oke, sekian saja cara mengatasi lovebird yang berlemak. Mohon dukungannya dengan cara subscribe, like, share, and comment di channel Bengkulu Kicau. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.